O'r ti'n 23, pryd ti'n mynd I ddod adre, adre. Ers y gydawes ti, o ma na ormod o wagle yn ein cartre. A bues ti'n byw yn y ddinas, yn llawer hir. O dy hanes sy'n y llyniau, ma nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartre yn dy gŵr. Wyt ti'n 28, wyt ti'n meddwl dod adre, adre. Ti wedi ffoi y nydd, ers 11 o flynydde, trwy'n dagre. Dy fam a dy dad yn dy fethu, a'r teulu I gyd. O dy hanes sy'n y llyniau, ma nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartre, o dy hanes ma nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartre yn dy gŵr. Dyma dy gartre o dy hanes sy'n y llyniad, ma nhw'n atgofar y waliad. Ai dyma dy gartre o dy hanes sy'n y lluniad, ma nhw'n atgofar y waliad. Ai dyma dy gartre. Roedden wedi gadael I wasod fy magu. O, dwi yn wirion. Hw, hw, hw. Rwyt ti'n 35, gwraig a phlant yn dy gartre, rwyt ti adre. Wedi llofan fel gelert fy nhif ffyddlon mewn cangymeriad. Fe wnaeth rhyw flai ddod a mi wnaeth gelert I ladd, a pam nes I gyrraedd o'r hele, roedd gelert yn llawn gwaith, a do mi nes I ladd. Bwhw, bwhw, dwi'n drist ofnadwy. O'r ti'n 23, pryd ti'n mynd I ddod adre, adre. Ers y gydawes ti, o ma na ormod o wagle yn ein cartre. A bues ti'n byw yn y ddinas, yn llawer. Awdalgia. Sy'n y lluniau, ma nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartre. Da.
ti'n 28, wyt ti'n meddwl dod adre, adre. Ti wedi ffoi y nyth ers 11 o flynydde trwy'n dagrau. Dy fam a dy dad yn dy fethu a'r teulu i gyd. O dy hanes i'n Let's go. Aros i gael gweld chdi yma.